Evo, Omire, šta on reče za ovu srnu gulaš i ovo? Sam je... Ovo srnu je Husnija sam. Sol! Čačka! Sam je ustrijelio. Sam Husnija ubio. Šta Husnija? Imao bavik pušku. Nemoj vikat. Ovo nije lovački. Lovački je ustrijelio. Ustrijelio. Strijelio. Strijelio. Sam pogledala u alkoholu. I onda kako spremaš gulaš taj? I piješ ti vino, Baš nevesto? sprema, ima svako svoj način. Ke probaš? Pijanica. Lovački. jedna, Ke te kažem na tate. To lovačke tajne. Lovačke tajne. Tajne, pa normalno, ne možeš ti sad sve... Različite opcije. Ima Ovo je- lovačke tajne. Ovo je ta supa od srnetnjake. Dobar gulaš. Ovo je Mogu se gulaš, sarma. Je li ovo sarma? Da, Jes, sarma. Husnija odoja se udati. A to je ta srnetna. Pogledajte ljudi, evo, to nema na dunjalu ovako kako to Husnija zna spremiti. Kad je zajelo, on zna onda Ali da mu nije rabije, nema od toga ništa. Ma ja. Rabija mu je desna ruka, ljubav njegova, velika. Ene i sestre, boga Tako mi, kažu. sestra je to. A ovo je gospodina Omira Hanuma. Alu. Hoćemo u televizor Sarajevo. Ovo je gospodin Omer. Ovo je Valjuje gospodin- komačije glave. Omer sazlija, a ovo je njegov saz. Evo vidite koliko je to dugačko, čovječe Boži. To ne mogu dofat trojca. A ovo je, evo Boga mi moga saza, pa nisam ja došao sakat ovdje. Hoš ti? Mero. Pisje. Valja, Bravo, odlično. ubija, a ne, Boga mi odlično. Ulak je nema to. desetka. Husnio je majstor, bolan gurman, zna čovjek kad je naučio na to. Stari lovac, Ja stari ne znam lovac. spremiti, ali znam dobro pojesti. Lovi srne na 2, na 3, na 4 noge, na koliko hoćeš jebi. Na dvije najviše muzika. Jelene na dvije. Nema srna, kaki nema u njega. Aj živio. Ja ne znam ljudi spremiti ništa, ali znam dobro pojesti. E, tu je, najvažnije. I to je Super, dobro. svaka čast. Braćo, Zna draga, da dobro vi, pojest, to Duče. zna da dobro vi samo znate kako je ovo ljud slatko. Duče, a te uvijek. Koja je- Ko susio, bude taj neće ostati gladan i žedan. Jezbogan. Kako klub Husnija, Boga? Dobro, maš. Jel da dobro? Super. Gostiju, hvala Bogu, Ima, radi, puno. znači, u plusu je, čim je u plusu, znači dobro. Da. Evo, to je najbitnije. Svaka čast. Vi Izrabil, brate, i kad ste ovako džometni i Bogom daje. Asli, nemoj brate. puno snimat. Ohladit će se čorba. Ja, Boš ti, vruće mušterija. vruća mušterija, baš tako. Samo ti zamezi. Hoć Boga. Omire, da te ne bi ja ovoga prekinuo još. Ali na tebi ćemo završiti.